Oggi siamo a Pagini, si sempre a Tornix, si sempre a Sreda, mi sempre a Citverk, Juma a Penza, Subota, oi, Subota si sempre, Gic sempre, Juma a Vascrescena. Айлар, қаңтар, январ, ақпан, февраль, наурыз, март, сәуір, май, маусым, мамыр, май, маусым, июнь, шілде, июль, тамыз, август, қыркүйек, сентябрь, қараша. Қыркүйек, сентябрь, қазан, октябрь, қараша, ноябрь, желтоқсан, декабрь.